Zenerik i endike ki'n ler pour nou bann nouvel spor. Byenveni pour swiv. Dan foutbol, nou vwar rezilta bann match Lig Premye Divizyon ki'n zwe ozordi. Dabor La Digue, Saint Michel i fer viktwar 2-0 lo Anse Réunion. Praslin ti annan viktwar 5-1 pour Côte d'Or lo Foresters. Lot match, Stade Linité, lekip Digwa La Passe i bat Northern Dynamo par 4 gol lo 1. Antretan, yer Vandredi, ti annan en premye viktwar pour The Lions ki ti al bat Revengers 2-0 lo Praslin. Zisteman, apre bann rezilta ozordi, se Saint Michel ki'n pran premye plas lo klasman avek 21 pwen e en pli bon diferans gol. Antretan, Red Star Defence Forces e Saint Louis i reste touzour san en defet, menm si zot in perdi zot pozisyon lo klasman apre zot match yer. Dan en match ki bokou ti pe espere, alafen okenn ant le de lekip pa ti kapab skor, 0-0 ti rezilta final. Rankont Red Star Defence Forces kont Saint Louis ti annan bokou koze lo la, selman sa de lekip dan Lig Premye Divizyon ki ziska yer pa ti ankor perdi. Siporter foutbol ti rann lapel sa rankont. 11yenm minit dan zwe, Red Star Defence Forces i konmans byen, lo en defans tre sere par Saint Louis, Miller ki Jocelyn i zis kapab pase, me apre son lese i zis fini par lao. Aksyon dan premye lanmwatye pa ti vedir sa enn ki pli bon. 18yenm minit, moman Saint Louis, Kazim sans ti'n tonm byen pour li, me tro dousman, i les defanser Red Star Defence Forces arive pour degaz lasasen. Me si ti pou annan en gol dan sa premye 45 minit zwe, ti merit al byen pour sa lekip Saint Louis. 29yenm minit, bon zwe lekip, zoli fason konbinezon Saint Louis ti la pour sa lekip an blan, moman ki Kazim i met sa enn dan plato an lor pour Jerick Vidot devan en gol vid, li deside bis pour li par lao, sirman aksyon ki pou pran bokou letan avan ki Vidot i bliye. Dernyen tonbe dan sa premye lanmwatye kot aksyon ti en pti pe rar, ti dan 47yenm minit, corner Red Star Defence Forces, latet kapitenn Roland Mely i fini par lao, vedir la i pa ariv lo target ki fer premye 45 minit i reste 0 lo 0. Dan dezyenm lanmwatye, siporter tou le de lekip ti anvi vwar plis avek zot lekip ki sirman zot ti'n desann pour anmenn zot soutyen. Kot la, fodre dir sakenn ti annan zot moman la dan sa dezyenm lanmwatye. 61yenm minit zwe, Tigana pour Red Star Defence Forces, enfatigab, i zwe pour Jocelyn, li ki vir toudswit lo la, me ankor fini par lao. E 64yenm minit zwe, Saint Louis i lans Elijah Tambou, sirman plis dan latak pour sa lekip sanpyon Lig 2017, me Red Star Defence Forces ti ankor antete dan 65yenm minit zwe, lo gran boul sorti byen deryer kot Mely, Jocelyn i bat kiper Michel, me kapitenn Bertrand Esther li fer sir ki nanryen pa al mal pour son lekip. Lo sa corner ki swiv, ankor danze ti la, Tigana son lese i met bon parad kiper Michel. Red Star Defence Forces ti ankor pe tiraye anver en gol kont zot oponan, 70yenm minit, me Jocelyn pres pour fer Saint Louis tap dan dir. Moman Red Star Defence Forces ti'n fini la, Saint Louis deside pran en kou. 77yenm minit, ler ki Saint Louis met sa enn byen, sirtou lo gran boul sorti kot Danny Matlen, tonm byen pour Carl Hall dan bon pozisyon, pa kapab konpran ki mannyer i pa kapab met lo target. Keksoz ti'n so dan kan Red Star Defence Forces, 82yenm minit, lo corner Waive, douler lo defans Red Star Defence Forces, me pour Colin Bibi, bon parad kiper Jérôme Dingwell, i zis met corner. Pa fini, Saint Louis ti ankor pe met benzin dan dife, 90yenm minit, lo free kick, Gervais Waive, ankor kiper Dingwell i sov Red Star Defence Forces, lot corner pour lekip Saint Louis. Touzour danze i reste pour sa lekip an rouz, corner Waive, byen pour Carl Hall, me li zis pa kapab met lo target. La keksoz ti ankor 0 lo 0. E dan letan perdi, 95yenm minit, Saint Louis ti'n zis malsanse lo lese Gervais Waive, i zis fini akote. Donk Red Star Defence Forces i ganny 1 pwen, parey osi, Saint Louis osi i ganny 1 pwen. Pour nou, en win ti pou pli bon, me selman touzour en draw i donn nou ankor 1 pwen. Me parey ou'n kapab trouve, nou pa'n kapab pran bokou risk akoz dan en match koumsa, tansyon i vreman o, nou konnen pour dir Saint Louis osi in prepare, nou osi nou'n prepare, alors nou'n plito get mannyer zwe i ale, e letan moman i donnen pour atake, nou'n atake, e letan nou defann, nou defann nou tou. Anyway, mon krwar parey tou dimoun in war, nou'n malsanse ozordi, nou'n byen zwe. E menm lot sa, met rezistans, mon krwar, sans ki pa'n vini ozordi. E zisteman, foutbol Premye Divizyon pe al pran en break sa semenn ki vini akoz lekip nasyonal i an preparasyon pour zot al partisip dan tournwa COSAFA. Mon kontinyen avek volleyball, avek nou vwar bann rezilta bann rankont ki'n zwe ozordi. Zisteman, i annan en match ki ankor pe zwe la ant lekip Beau Vallon e lekip Premium Spikers. Dernyen skor nou ti gannyen ti ankor 2 partou. Me antretan, dan bann match ki'n zwe pli boner, i annan Swim Blue Pals ki bat Neo Boys par 3 set lo 1. Apre La Digue ki li i bat Tonio par 3 set lo 1 li osi. Pour bann fanm, i annan viktwar pour lekip Friends ki bat Praslin Girls 3 set lo 2. Apre, ARSU li fer viktwar 3-0 lo lekip Constance Ephilia. E dan en rankont dezyenm divizyon, touzour pour bann fanm, La Digue United i fer viktwar 3-0 lo lekip Juniors. Nou lot size i karate, se karateka lekol Kimura Shokukai, Fen Lopinto, ki gran venker konpetisyon kumite ouswa konba dan tournwa ant bann klib organize par Federasyon Karate. Labsans lekol Northern Tang Soo Do, ki ti retir son partisipasyon dan konpetisyon kumite, i fer ki ti annan en mank partisipasyon dan bann karateka pour bann fanm. Pour bann fiy, ti annan de diferan kategori. Dan mwen 45 kilo pour bann karateka anba 15 an, ti trwa konpetiter. Eril Marcel ti tonm direk dan final. Par kont, Ezra Souf e Kimberly Valentin ti bezwen bataye dan semifinal. Souf, dan sentir rouz, i sorti lekol Kimura Shukokai, tandis ki son oponan Valentin i dan lekol Joshimon. Ti en konba ase balanse avek toulede karateka ki ti anvi kalifye final. Sete dan bann dernyen segonn ki Souf i fer pwen desiziv pour li ranport sa konba semifinal 9 lo 7. Dan final, Ezra Souf ti zwenn Eril Marcel, sorti lekol Joshimon. Byen boner ti evidan ki Marcel pa ti'n vin zwe, ti en lapros ki ti vitman met son oponan anba bokou presyon. La Eril i vitman pas devan 3-0. Son oponan Ezra Souf ti napa repons pour sa kalite taktik, tro bokou fwa i ti pe sorti an deor tatami. Marcel ti netman domin sa konba, alafen ti lo skor 5-0 ki Eril Marcel i ranport sa final kategori mwen 45 kilo. Zordi ti fasil, akoz pti fi depi taler ti pe sifok mwan. Prezan mon dir mon a donn li en knockout. Ki preparasyon spesyal ou fer ou? Mon training national team, La Roche Caiman, apre mon training Perseverance kot lekol primer. Apre ti annan kategori ouver pour bann karateka pli senior. Dan kar final ti deza en final avan gran final. La, Stéphanie Deletourdi i zwenn Fen Lopinto, de karateka sorti lekol Kimura Shukokai. Dek ki Lopinto dan sentir rouz i skor premye, ti met li lo kontrol sa enn konba. Me Deletourdi osi i en karateka eksperyanse e pa ti fer keksoz fasil pour son oponan. Ti en konba balanse, me alafen, Fen Lopinto ti merite son viktwar 6 lo 4. Lopinto ti apre kalifye final apre ki son oponan semifinal pa ti prezan. La dan final, i zwenn Tina Waro, sorti lekol Kyokushin, ki ti'n ariv sa zistans osi san bezwen transpire. Ti en konba final kot Lopinto ti dominen. Annefe, ti paret pli fasil ki son konba oparavan. Waro ti esey defann latak son oponan, me pa ti sitan fasil. Fen Lopinto i vitman pas devan 4-0 e son mobilite ti gard son oponan anba presyon toudilon. Tina Waro ti ase kouraze, me ti'n zwenn en oponan teknikman pli bon. Alafen, sete sa dernyen pwen ki ti fer ladiferans. Fen Lopinto i ranport sa final 8-0 pour vini sanpyon sa kategori. My fight was good. I've never fought against that girl before in the final, so that was definitely interesting. She's a very tough fighter, very strong, so I just tried to evade as much as I could and get points and just get out. It was good. Definitely, I think next time I should just try a few more kicks, I think. But I'm really happy with how today went, yeah. Nou lot size i anmenn nou lo lanmer, kot sa semenn, en dizenn lantrener dan sailing in kapab aprofondi zot konesans ki mannyer pour anmenn sa spor lo en lot nivo. Akote bann Seselwa, dan sa kours ki ti terminen yer plito, ti osi trouv partisipasyon trwa lantrener etranze. Sa kours ki son bi sete pour montre bann lantrener ki mannyer pour devlop bann zenn anba en bon plan formasyon, avek bi ki sesyon lantrennman pa enn difisil, me fasil pour aprann e kontan. Sa kours ti konmanse Lendi anba progranm World Sailing, avek kolaborasyon Solidarite Olenpik, ki ti pe ganny dirize par eksper Sidafriken Rod Holden, plis ki 10 an leksperyans dan montre sailing konman en lantrener, e pour sa dernyen 2 an, i ansarz devlopman dan sailing lo Komite Mondyal Sailing. I touzour enportan ki dan sailing ki bann lantrener i aprann sa laspe teori, montre byen lo board ki travay ozordi, me keksoz ki touzour pli enportan dan sailing i sa laspe sekirite, sa i pas premye, me lot ankor i pratik. La bann lantrener i merit konpran ki mannyer divan, laroul, kouran, tousala i kapab pase ler keksoz pe deroul dan lanmer. Coaches were very good. We had a wide variety of coaches. Some of them were quite experienced, some experienced sailors but not so experienced in coaching, and some not so experienced, some who have never coached before. So it's quite interesting working with different people, trying to get them to a higher level. But they were all very enthusiastic, which is what we're looking for. So it was a very good course. I was very happy. Sel partisipan fanm dan sa kours, Lucy Athanasius, li in senpleman krwar ki Sesel i antoure avek lanmer, akoz plis zenn pa zwenn sa spor ki apel sailing. Pour fer manrmay konnen ki delo i en bon landrwa pour ete, e ki sailing i en lwazir, en keksoz ki pa toultan ki ou bezwen zis race. Selman an menm tan, i montre nou ki mannyer pour montre bann dimoun ki pe fer bann performance racing pour al dan bann regat. Alor, mon krwar nou'n aprann en bon pe keksoz pour kapab promote sailing isi Sesel ek bann manrmay dan tou distrik. E nou anvi plis manrmay vini, akoz nou bezwen fer zot kontan lanmer, nou tou surrounded ek lanmer, zot bezwen vini. Akote en lantrener sorti Maldiv, enn sorti la Tanzani, pour Morisyen Mike Lafleur, li son prezans, i krwar ki senpleman vini akoz i anvi war plis sailing dan Moris. Se en kours tre enteresan, sirtou dan larezyon. E konman Moris, nou ti byen bezwen en coach parey. Alor, avek Rod, li menm ki'n delege ti pou fer sa course la, mwan, mon lopinyon, mon trouve sa se tre, tre anrisisan, sirtou pour larezyon, ki Sesel, ki Moris, nou bezwen bann etap parey pour nou kapab form bann sailors. E mon remersi Lasosyasyon Seselwa, epi le Komite Olenpik, World Sailing, pour sa linisyativ ki zot in fer la. Se sa montre ki nou pe al delavan avek sailing. Pour Elvijane, ki enstrikter kot Water Sport Praslin, plis bagaz pou anmenn plis devlopman pour bann zenn Praslinois. E pour devlopman, pour mon kapab montre sa bann manrmay Praslin lavwal, akoz mon ti deza ek zot, me selman mon ti napa gran konesans ladan. Me avek Msye Rob, la in fer nou fer en course level 2, e nou'n aprann en bon pe keksoz, taktikman, planning, bann parey briefing, bann keksoz koumsa, mon krwar i pou ed mwan en kantite pour ed manrmay Praslin. Pour bann lantrener dan kalib Alan Jelly, Francis Duval, ki dan sailing pour plizyer lannen, sirman plis bagaz pou anmenn plis keksoz kot zot travay. Sa benefis ki in anmennen la, i pour mon kapab delivre mon travay en pe pli byen ankor. La, level 2, prezan travay i vin en pti pe pli difisil akoz dimoun pe ekspekte plis de nou. E sa course la, mon krwar i pou ed mwan pour delivre pli byen. Sirtou la ki nou pe ganny en pe plis manrmay, e donn en pe plis konfidans ankor pour manrmay take sailing konman sport. Pour Sesel kapab kontinyen fer byen dan sailing, wi, i enportan annan plis zenn, me osi annan sa meyer fasilite, sirman avek plis zouti lantrennman, i kapab fer en pli bon rezilta. People need to be able to sail. And to create access, there's three things that we need. One is people that are trained to teach coaching, to teach people to sail. And that's what we've done here. The other one is a facility to do it from, which there's a reasonable facility here. It could be better, but there's a reasonable facility. The other one is equipment. And there's quite a lot of equipment here. The equipment could, for learn to sail, be a bit different because it's very related to performance. So in Seychelles, I think if they continued with this group of coaches, it'll be very good. If they looked at maybe some equipment for learn to sail to get people into the sailing, and then they can move on to the performance equipment, I think it'll be much better, yes. En portre souvenir avek sertifika ki san dout donn plis motivasyon dan lantrennman sailing. E pour retourn lo volleyball, match in terminen e la se lekip Beau Vallon ki'n fer viktwar 3-2 lo Premium Spikers. E en pti mo lo dat pour terminen, konpetisyon senp pour Lig Nasyonal i kontinyen demen apartir 1 er apremidi dan sant kominoter Bel Air. Ebyen, sa ti nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv, pa bliye zwenn nou ankor demen.